Quali anni hai tu? Sette E se sei fai da giù giù? Sì Sette anni? Otto Otto anni sei fai da giù giù? Sì Tu sei fai da giù giù? Sì Tu sei fai da giù giù? Sì Tu invece? Sì I compagni come carciassi Si ragazzi promettono bene Stanno arrivando? Signora, un po' di spazio e signor Angelo Allora, gentilmente, signori Un po' di spazio e signor Angelo, gentilmente Forza, venga qua, venga qua Che stanno arrivando anche gli altri Venga qua C'è anche quest'altro Attenzione Non mi ho fatto su, non mi ho recito mai Benissimo Allora, gentilmente, un po' di spazio Signore della maglia viola sta arrivando sul palco Eccoci qua Venga, venga qua, venga qua Allora, nel frattempo, venga qua Venga qua di qua I bambini, lui, che li intervistiamo Poi dopo Allora, lei si chiama? Vittorio Marinelli da Marzano Appio Marzano Appio Un applauso a Marzano Appio Ho fatto anche una bella serata Un paio di anni fa Allora, come si va? Tutto a posto, un po' ok? Sì, tutto a posto La moglie, mamme, tanti saluti E bacioni A casa sta Come andiamo con Zunzù innanzitutto? Tutto a posto Bene Da quant'è che non fa Zunzù lei? Domenica Domenica è successo fatto Benissimo Eccolo qua Perché non volevi salire? Sei un bel ragazzo Può pensare che stasera conquisti qualche donna O sei sposato? Sei sposato? No, no Non sei sposato Sei single? Sì Se qualcuno interessa il prodotto è libero Qua non c'è comprenza Allora, tu ti chiami? Antonio Antonio Voi arrivi Antonio tu? Ponte Greco Giochiamo in casa Ponte Greco Un applauso Forza Sì E' vero che non sei fidanzata Non sei sposata Ma come andiamo con Zunzù Detto fra noi Come andiamo? Bene Ah, bemo male Va Dimmi un po' Da quant'è che non fa Zunzù? Ieri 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 Eh, però bisogna capire dove Che la capo è in tua mura Che hai fatto? Sicuro? Sicurissimo Non vorremmo una volta Allora, bambini Poco a poco Facciamo di spazio alle persone Signor Angelo Tu come stai? Tutto a posto? E' un po' di tratti Come ce l'hanno fatta E' un po' di tratti Lei si chiama Angelo Arriva da che zona? Capriari Capriari di Accortuna Benissimo Allora, lei è sposato? Sì La moglie sta in piazza Dove sta la signora? Come si chiama la signora? Rosina Signora Rosina Alzate la mano Dove sta la signora Rosina? Eccola Signora Rosina Come andiamo con Zunzù qua? Tutto apposso Tutto apposso Come andiamo con Zunzù? Bene? Benissimo Ma quant'è che lo fa Zunzù lei? Stamattina Stamattina Benissimo Allora Adesso facciamo Facciamo una prova qua Un attimino Ci siamo? I bambini Allora voi dovete fare Soltanto un movimento qua Bisogna fare A meno Poi che Zunzù Guardi voi Ehi Tutto un movimento di bacino Facciamo una prova Tutti quanti insieme Facciamo una volta Ci siamo? Siamo pronti? Zunzù Zunzù Benissimo Zunzù Mamma Alla grande Alla grande stasera Iniziamo con il più grande Vai Marzano Appio Un passo avanti Un passo avanti La moglie sta a casa Domenica sera è successo Il fatto Stasera Sotto più buono Se sì buono Non c'è poco Si sta rubendo Siamo pronti? Eee Un attimo Altrimenti No Giustamente Questo è il repre di domenica Siamo ancora domenica Non c'è poco Ci siamo? Eeeh Un attimo Come? Adesso passiamo Ci siamo? Eeeh Zunzù Zunzù Benina Zunzù Benina Mi piace Stasera Si vede che sta un po' stancho il signore qua Alla grande Allora Seconda concorrente Signore Angelo Venga qua Vieni Un passo avanti Un passo avanti Qua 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 Centro Guardate questa bella piazza qua Alla grande Quanti qua centro Angelo Guarda la signora Cosina Alla grande Veramente Ci siamo un attimino Eeeh Zunzù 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 Benina Zunzù Benina Mi piace Un applauso Facciano correndo Concorrente Fammi fare la bella piazza Tutti per te qua Fatti a centro Fatti a centro Non guarda a me Caccia non mi salotto Guarda al pubblico Ci siamo? Eeeh Eeeh E' scappato Luce Che è successo? Tutto a posto Era una prova Scusate Era una prova Vai ci siamo Eeeh Zunzù Zunzù Ferrina Zunzù Ferrina Mi piace Un applauso E' scappato La bella piazza E' scappato E' scappato Zunzù Ferrina Zunzù Ferrina Mi piace Sta pesando A me E' scappato Un applauso Adesso andiamo con i ragazzi Qua Vediamo se i ragazzi Promettono bene Per il futuro Ci siamo? Eeeh Zunzù Zunzù Ferrina Zunzù Ferrina Zunzù Ci siamo? Eeeh Bravo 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 Eeeh Zunzù Zunzù Ferrina Zunzù Ferrina Mi piace Zunzù Ferrina Zunzù Ferrina Zunzù Mi piace Sta pesando A me Bravissimo Ancora l'altro fratello Vai Ci siamo? Centro Centro Eeeh Zunzù Zunzù Ferrina Zunzù Ferrina Mi piace Zunzù Zunzù Ferrina Zunzù Ferrina Ferrina Mi piace Sta Sembra Vini Eeeh Bravi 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 Ultimo Ferrente Ci siamo? Eeeh Zunzù Zunzù Ferrina Zunzù Ferrina Mi piace Zunzù Ferrina Zunzù Ferrina Mi piace Zunzù Zunzù Ferrina Mi piace Facciamo una pausa a tutti i bambini Bravissimi Allora Adesso facciamoci un po' più dietro Genti in metri I bambini al centro Che sono bravi Bambini al centro Tutti al centro I bambini Genti in metri E qua Quindi fate un po' più dietro Voi Alla grande Fate un po' più chiare Che siete pericolosi Voi anche se siete pericolosi Fate un po' più Che siete pericolosi Benissimo Andiamo con Zuccherina Una canzone Che regaliamo Tutte le belle cioccolatine Che sono qui presenti Stasera in piazza Il pubblico con le mani E poi siamo con Un zunbello piano piano Vabbè Ci siamo messo Musica Vai Ci siamo Vai Ci siamo Tutte le mani Allora vai Allora vai Bravissimi Vai Con le mani Zuccherina Tutte le mani Che stasera in piazza In信i Tutte le mani E qui resta in piazza Vabbai Ci siamo Allora vai Ci sono Nascitare In piazza Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, sì, sì Sì, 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 sì Sì, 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 Zuccherina, mi piace sempre sempre con me E' come la natura è che la torta è stato Che le cose che intaccio tra me Zuccherina, mi piace sempre la prima E' come la mia zuccherina E' come lo mi piace, lo mi piace sempre con me Zuc, zuc, zuccherina, zuccherina Mi piace sempre sempre con me Grazie!